Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiraniso lero pano pa Tilankhule na Ambuye mu programu ina pamene tikusinkhasinkha zokhudza nyengo ya Lent. Mu programu yapita tidambapo kukambirana za ukatukumeni. Cholinga cha ukatukumeni. Tanthauzo lake lomwe ndi chifukwa chani amatenga zaka zonsezo ala akatukumeni. Lero ndimafuna kuti ndidumphekaye ndibwere kukonzekera kwa Khristu kukabwereza malonjezo a ubatizo. Pachana kuti zolinga za Lent ndi ziwiri zimenezi. Ulendo wa akatukumeni kenako kukonzekera kwa Khristu kukabwereza malonjezo a ubatizo. 40 days. 40 kuyimirira kukonzeka. Ndi chifukwa chani Lent mpaka na 40 days kukonzekera Pasaka. Chifukwa chiza ndinanena zicha mu programu yapita ija kuti chaka chachikulu mu Eklezia Katolika ndi chaka cha Pasaka. Koma tibwerezese kuti paja Pasaka imayamba liti. Ndidanena mbuyo kuti nyengo ya Lent imamba ndi tsiku la Phulusa, Ash Wednesday, ndipo imatha lachinayi loyera. Chifukwa kuyambira lachinayi loyera madzulo ndi misa ya 6 o'clock. Misa ya imene Ambuye Yesu Khristu adapanga pa phwando limene Ambuye Yesu Khristu adapanga ndi ophunzira ake napanga masakramenti awiri. Sakramenti la Eucharistia koma sakramenti la ukulu. Timayamba chaka cha Pasaka. Imene pa chizungu chakuti Easter Triduum. Triduum 3 days. Ndi kuyambira lachinayi loyera 6 o'clock mpaka lachisanu loyera 6 o'clock. Lachisanu loyera 6 o'clock mpaka loweruka loyera 6 o'clock. Loweruka loyera 6 o'clock mpaka la Easter Sunday 6 o'clock. 3 days. Masiku akulu. Number 1 mu Eklezia yense. Choncho tikamena kuti ngati Easter ndi chaka chachikulu. Ndiye feti mana kuti Khristu akonzekere kubwereza malonjezo a ubatizo wawo. Paja pa tsiku limeneli pamene timabatiza akatukumeni. Ngati kulibe akatukumeni ko alipo komabe ya Khristu amawazidwa madzi aja ndi nyimbo ndaona madzi. Madzi aja paja ndi simbo kapena chizindikiro cha ubatizo. Kando yathu ili kumanja ili yoyaka tikubwereza malonjezo a ubatizo. Kodi mukana demon inde tikukana. Ndi ntchito zake zonse inde tikukana. Ndi zonyenga zake zonse inde tikukana. Nanga mukumvera Mulungu Atate amphamvu zonse amanenga zonse zakumatiza pansi pano inde tikumvera. Malonjezo amaja tikamabwereza amayimira chani. So 40 days imeneyi tikukonzekera kukachita izizi chifukwa chani. Chanenaso za akatukumeni. Akatukumeni ndi masakramenti achinamwa cha Chikhristu. Koma kwa ifeyo it's renewal. Kuyambiranso 1. Kubadwanso mwatsopano. Kuonetsetsa kuti ineyo ngati Mkatolika ngati Mkhristu nyengo ya Lenti yandisintha. Yandisandutsa cholengedwa chatsopano. A new creation. Ndimakonda pena pa jambo Yesu amanena kuti vinyo watsopano samuyika matumba achikopa akale chifukwa amaphulitsa. Ndezonse zimaonongeka zikopa komanso vinyo. Koma vinyo watsopano matumba akeso akhale atsopano. Ndifuna nditenge analogy zimene zikuona kuti ineyo ngati Mkatolika ngati Mkhristu ndayenda 40 days kukonzekera chaka cha Pasaka. Ndasanduka watsopano. Ndine kuzindika kunena kuti ndisabwerereso mbuyo chifukwa ndikaphulika. Ndasanduka munthu watsopano, chida chatsopano cha Mulungu. Ndizochita zanganso zikhale zatsopano. Ino achinyamata tikambe mosayipula. Tikunena kuti chaka chino kwamba ndi cha Jubilee, mu nyengo ya Lent tili mu Jubilee. Komanso mwa iwo olomwa tsoka ilo sindikudziwa kaya mwayi kantsoka koma poti elections ndi mwayi tili mu chaka cha zisankho. Muona zimenezi kuti achinyamata ambiri tigwiritsidwa ntchito molakwika wrongly. Zamba kale kuoneka. We see these things.
tisamanamizane kwapo tambakale kuoneka ndi nthawi yoti achinyamata musinkhe mozama about the truth of the Christian calling, zoona zake za kuitanidwa kwa Chikristo. Kodi munaitandwa tu, what are you called to? So lenti inakutithandiza kuti kodi ineyo ngati mnyamata olo ngati mwana kuti titonse. Lenti yakunena kuti ndi renewal. What am I being called to? Ndipo renewal wanga ndi chani? Renewal yoyamba ndikunena kuti kupyolera mukupemphera kwambiri ndisinthe. Amanena kuti munthu sungakumane ndi Mulungu ndikhalebe chimodzimodzi. You can't meet God and remain the same. If you meet God, it's evident you have to change. Choncho ngati nyengo ya lenti nthawi yokumana ndi Mulungu ndiye kuti inunso muyenera kusintha. Ndifuna nenanji ndataka kuna kuti tikuona mwina tigwiritsidwa ntchito politically, koma kuti zidzathandiza yani zimene zizi. Unachivakiso dziko limangoyima pamodzimodzi because sitimvetsa ya change and transformation. Inu ma politicians mene kumvetsa unena kuti nthawi imene makamaka achikatolika I'm addressing you ngati ma politicians achikatolika kapena achikristu. Kona kuti nthawi imene timalonjeza anthu ndikupanga execute zimene alonjeza zizikhala zinthu zochokera pansi pa mtima pathu. Tikagwiritsa ntchito achinyamatawa amenya anzawo pena atukwana ena pena atani, tidziwe kuti we are not doing good for the nation imene ili dziko lathu la Malawi. Koma sitichita ubwino kwa iwowo achinyamatawo. Ngati fana kugwiritsa ntchito achinyamata ndagwiritsa ntchito bwino. Lenti kutiuza kuti cholinga chakupemphera kwambiri is change, transformation. Also from the good to the worse. Koma from the worse to the best. Choncho achinyamata nyengo ya lentino mu jubilee inoyo sinkhani mozama about your choices, kusankha kwanu, about moyo wanu ngati Kristo, kugwiritsitsa choona, hold fast to the truth, kugwiritsitsa zabwino, hold on to what is good, kugwiritsitsa zinthu zimene zithandiza moyo wanu ndi wayena. Hold on to those things that will change your life and the life of others. Mukundidziwa ine I'm not a politician and I don't do politics. Koma zimene timakumana nazo munjira timene kuzifotokoza moona mtima. Pajamanena kuti munthu wokukonda ndi amene amakuza zona. Koma nthawi zambiri lero tiona kuti anthu amene amakuza zabodza ndi amene timakondwera nawo. Akatinamiza atibwatike nalo bodza atipake batala kumasoko ife umamva bwino wasekere ndende kuchita bwino. Hayi ndithu zazi zopana ni mchere omwe. Hold on to the truth, hold on to what is right, gwiritsitsani chimene chili chabwino. Choncho nena kuti akhristu akonzekera kwabwereza malonjeza ubatizo wawo. Ndapanga emphasize pa achinyamata in this program kuti kukonzekera kumeneku khali kukonzekera kuti kuzindikira kuti ngati Mkhristu ndenda kuchita chani, ngati Mkhristu ndende motani, ma choices anga ndi Mkhristu akhale otani, be it politics, be it business, be it zamu community society, be it the so-called human rights. Ndakwiza ntchito lola kuyamwena the so-called tazeni ma the so-called for zima my rights or my human rights. Again, these are human distractions or human destroyers. Ndimaseka ndimauza ena ndikuti masiku ano madziko tilafika pa mtundu kumanena kuti I have a right to identify as who I am. Ndiye munthu kudzuka mamawa mendiline mamuna from today onwards I'm identifying myself as a woman. Mabale dziko ili. So achinyamata, when you look at these things, akhristu mukamona izizi timuna kuima nji pazona
kuti zimenezo nzabodza sizingateke. Magenda ndi awiri, male and female, full stop. Ndimene alengera chauta. Osati munthu wamamuna mada I'm identifying myself as a woman, munthu wakazi no I'm identifying myself as a man. Zantundu wanji. These are the choices that we have to correct. Ifeyo nyengo ya Lent ngati Khristu tenze kuchigwira choona, kuchipisa patsogolo choona, kwauza anthu choona, ngwathanze kuti anthu amvetse choonacho. Kodi inuyo Akhristu anzanga nanga inu achinyamata ndi ana kuti litonse choona chimene gawo lambiri alikulu bwanji kapena ling'ono bwanji mmoyo mwanu. Timpemphe Mulungu mnyengo ya Lent atithanze kuti tigwiritsitse choona. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.